сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи тапхӑр асамлӑхпа пуян. Шупашкарти Леонид Агаков ячӗллӗ вулавӑш ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Унӑн йышӑнӑвӗшӗн савӑнаҫҫӗ, алӑ пусаҫҫӗ. Чӑваш Енре Владимир Путин кандидата ырлакансем чылайӑн. Капӑр чӑрӑш йыхравлать, ачасене хӑйӗн тавра пухать. Шупашкарта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ячӗпе Ҫӗнӗ ҫул уявӗ иртрӗ. Ҫамрӑксене хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленме хӑнӑхтараҫҫӗ. Ку енпе йӗркелекен ӗҫ Чӑваш Енре лайӑх аталанса пырать. Ҫӗнӗ ҫул умӗн республикӑри вунӑ муниципалитетра самбо тӗсӗпе ӑсталӑха туптамалли залсем хута кайрӗҫ. Вӗсенчен пӗри – Комсомольски тӑрӑхӗнче. Самбо ҫӗнтерӳ ӑслӑлӑхӗ теҫҫӗ халӑхра. Ҫак спорт тӗсӗпе кӑсӑкланакан Комсомольскинчи пӗрремӗш шкулта уйрӑмах йышлӑ. Арҫын ачасем ҫеҫ мар, пикесем те хӑйсен черченлӗхне пӑхмасӑр хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленме вӗренеҫҫӗ. Вӑй парать, унта веҫех интересно, унта пурне те килӗшет. Пирӗн тренер лайӑх, лайӑх объяснять тӑвать. Эпир виҫет, кӗрешетпӗр, ҫӗнӗ приемсене вӗренетпӗр. Эпир ҫӳретпӗр интереспа унта. Комсомольскинчи пӗрремӗш шкул ачисене самбо ӑсталӑхне алла илме Виталий Автономов пулӑшать. 1990-мӗш ҫултанпа физкультура вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшаканскер самбо секцине ертсе пырас тесе кӑҫал хушма пӗлӳ те илнӗ. Ачасем кӗҫӗн класран пуҫласа виҫҫӗмӗш класран пуҫласа улттӑмӗш, тӑххӑрмӗш класран ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене питӗ килӗшет ку видпа заниматься тума. Самбо школӗ ачасене хӑйсене увереннӑрах тытма, хӑйсен пурнӑҫӗнче мӗскер тӗп шухӑшсем шутланӑ, ҫав шухӑшсене, наверное, пурнӑҫлама пулӑшать. Хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленмелли ӑсталӑха вӗренмелли ятарлӑ залсене самбо шкулта тата «За самбо» федераци шайӗнчи проектсемпе килӗшӳллӗн уҫнӑ. Вунӑ муниципалитетра ҫамрӑк спортсменсем видеоҫыхӑну пулӑшнипе тренировкӑсене пӗр харӑс пуҫӑнчӗҫ. Вунӑ муниципалитетра пӗр харӑс ҫакӑн пек вот ӗҫе пуҫарса ятӑмӑр. Вара ӗнтӗ 2010 ҫултан пурнӑҫа кӗрсе пыракан проекта самаях ман шутпа, пысӑк юхӑм кӗртсе ятӑмӑр. Вот ҫак юхӑм, паллах, ман шутпа, ҫитес вӑхӑтрах, ҫулталӑкран е ик ҫултан самаях интереслӗ результатсем парасса ӗненсе тӑратӑп эпӗ. Чӑваш Енре кӗрешӗвӗн наци тӗсӗсен центрне те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫакнашкал шкул кавир ҫинче ирӗклӗ майпа тупӑшакансене, спорт кӗрешӗвӗпе туслисене тата самбо тӗсне юратакансене пӗрлештерӗ. Шкул саккинченех кӗрешме вӗренни пӗчӗкренех ҫан-ҫурӑма пиҫӗхтерме май парать. Ҫакна самбо енӗпе спорт мастерӗн ятне тивӗҫнӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ салтак Олег Иванов тӗслӗхӗ те ҫирӗплетет. Физкультура хатӗрленӗвӗн пурнӑҫри пӗлтерӗшӗ ҫинчен вӑл регион ертӳҫипе Олег Николаевпа йӗркеленӗ «Паттӑрлӑх урокӗнче» каласа пачӗ. Тӗл пулӑва хутшӑнакан кадетсем майпа усӑ курса республика Пуҫлӑхне ыйтусем пачӗҫ. Олег Николаев салтакра пулни, хӑш ҫарта хӗсметре тӑни кӑсӑклантарчӗ вӗсене. Урок ятарлӑ ҫар операцийӗнче пуҫне хунӑ салтаксене асӑнса шӑп тӑнипе тата вӗсен паттӑрлӑхне халалласа юрӑ шӑрантарнипе вӗҫленчӗ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗршыври пысӑк пӗрлешӳсемшӗн ку ҫул ҫӑмӑлах пулмарӗ. Раҫҫее хирӗҫ чарусем кӗртни те чӑрмавлӑ. Апла пулин те предприятисем аталанаҫҫӗ, вӑй илеҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Республикӑри «Элара» пӗрлешӳ кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан ик хут ытларах тавар туса илнӗ. 21 миллиард ытла тенкӗлӗх суту тунӑ. Кун пирки «Элара» пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Андрей Углов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан пӗлтерчӗ. Пӗрлешӳ чарусене пӑхмасӑрах вӑй илет. Тавар туса илесси кӑҫал пысӑкланнӑ. Ҫитес ҫул кунта ӗҫлекенсем 26 миллиард тенкӗлӗх саккассем тума планланӑ та. Малалла аталанма пурлӑх никӗсне те вӑйлатса пыраҫҫӗ. Миллиард ытла тенкӗлӗх кирлӗ хатӗр туяннӑ. 150 ҫӗнӗ оборудовани ӗҫе хӑвӑртлатма май парать. 6 пин тӑваткал метр хушма лаптӑк ӗҫе кӗртнӗ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхлӑ заем парса пулӑшнӑ. Ҫур миллиард тенкӗ укҫана республикӑри промышленность аталанӑвӗн фондӗнчен 5 ҫуллӑха илнӗ. Налук тӳлессипе чӑрмав ҫук. 2 миллиард ҫурӑ хырҫӑран миллиарчӗ Шупашкарта юлать. Предприятире 4415 ҫын вӑй хурать пулсан, вӗсенчен 450-шӗ кӑҫал ӗҫе вырнаҫнӑ. Ҫитес ҫул тӑрӑшакансен хисепне 5 пине ҫитересшӗн. Вӗренекенсене предприятие ӗҫе илесси те кал-кал пырать. Пӗлтӗр 200 ача килнӗ пулсан, кӑҫал 100 ача ытларах. Кашнийӗн наставник пур. Паллах, ачасене ӑсталӑхпа паллаштаракансене укҫан та парса хавхалантараҫҫӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи кунта 90 пин тенкӗпе танлашать. Малалла та ҫаплах лайӑх тӑрӑшса пымалла. Ҫулталӑкра ҫеҫ 400 ытла ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ку лайӑх кӑтарту. Апла ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те ӳсет. Тавар нумайрах туса илме пулать. Ҫапла каласа республика ертӳҫи патшалӑх пӗрлешӗве малашне те май ҫитнӗ таран тӗрев парассине пӗлтерчӗ. Алина Сусметова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Шупашкар хулинче Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн 34-мӗш конференцийӗ иртрӗ. Тӗп ыйту – ҫӗршыв Президенчӗн суйлавӗ. Пӗрлешӗвӗн пайташӗсем патшалӑх ертӳҫипе Владимир Путинпа пӗрле пулнине палӑртрӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн пайташӗсем Мускавра иртнӗ 21-мӗш пухӑва хутшӑннӑ. Ку чӑнах та пирӗн питӗ пысӑк событи. Ҫак съездра Владимир Владимирович Путина тепӗр срока суйлама тесе пурте йышӑннӑ. Ку ыйтӑва Шупашкарта ирттернӗ конференцинче те сӳтсе яврӗҫ. Парти пайташӗсем пӗр чӑмӑр пулса Владимир Путин суйлава хутшӑннине ырларӗҫ. Чӑннипе те савӑнтарчӗ, пӗтӗмпех пӗр ҫын пек пулса пулас президентшӑн сӑмах парас тесе чӑннипех те пирӗн ертӳҫӗпе президентпа мухтанмалӑх пур. Пирӗн президент самый вӑйлӑ, самый тӑнлӑ, самый пултаруллӑ президентсенчен пӗри тӗнче шайӗнче пӑхсассӑн та эпир ҫав президентпа пӗрле темле йывӑрлӑхсене те ҫӗнтерсе малалла кайма пултаратпӑр. Конференцинче партин политика канашне тата унӑн президиумне те ҫӗнетрӗҫ. Ку ӗҫе кашни ҫулах ирттереҫҫӗ. Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Владимир Путин ҫӗршыв ертӳҫин лавне туртма суйлава хутшӑнасси пирки хӑйӗн шухӑшне пӗлтерсен унӑн ячӗпе алӑ пуснине пухма пуҫларӗҫ. Мӗншӗн тесен вӑл суйлава парти урлӑ мар, хӑй тӗллӗн хутшӑнать. Чӑваш Енре те кандидат шухӑшне ырлакансем чылай. Хушаматпа ят, хӑҫан ҫурални, ӑҫта пурӑнни. Ятарлӑ хут ҫине ҫаксем ҫырӑнаҫҫӗ. Паспорт алла тытнӑ ҫынсем пӳлӗмре нумайӑн. Владимир Путин кандидат ӗҫ-хӗлӗпе кӑмӑллисем уншӑн алӑ пусса хӑвараҫҫӗ. Эпӗ паян Владимир Владимирович кандидачӗшӗн алӑ пусрӑм. Хам унпа юнашар пӗрле пулма хатӗррине ҫирӗплетрӗм тесе калас килет манӑн. Вӑл кандидатсен списокӗнче пулнӑшӑн тем пекех хӗпӗртетӗп. Унӑн тухӑҫлӑ ӗҫӗ, пултаруллӑ, ҫирӗп кӑмӑлӗ пулнишӗн мухтанатӑп. Пирӗн, пирӗн ҫемьесемшӗн, пирӗн халӑхшӑн, пирӗн Раҫҫейшӗн малалла та ырми-канми ӗҫлеме сывлӑхпа вӑрӑм кун-ҫул анчах сунатӑп. Хальхи вӑхӑтра, йывӑр вӑхӑтра тӗнчешӗн, ҫӗршывшӑн ҫӑмӑл вӑхӑт мар халӗ. Темӗнле пулсан та пирӗн Владимир Владимирович Путин халӑха пӗрлештерсе пире ыранхи куна та, тепӗр кунне те пуласлӑхне кӑтартать. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри штабӗн пайташӗсем кунӗпех ҫынсене йышӑнаҫҫӗ. Паянхи куна ӗнтӗ Владимир Путина пулӑшакан текенсем нумай. Мӗншӗн тесессӗн халӑх ӑнланать, вӑл мӗнле халӑхшӑн тӑрӑшнине. Пирӗн ҫӗршывра, пирӗн республикӑра 14 наци проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсенчен демографи, образовани, здравоохранени, паха та хӑрушсӑрлӑ ҫулсем программӑсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӗсене пула ҫӗнӗ шкулсем, ҫӗнӗ ача сачӗсем, ҫӗнӗ ФАПсем уҫӑлаҫҫӗ, вӗсем юсанаҫҫӗ, спорт комплекссем. Вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Кандидат шухӑшне ырлакансем, унӑн ӗҫӗпе кӑмӑллисем пӗр иккӗленмесӗр алӑ пусаҫҫӗ. Пӗрле утӑм тӑвас текенсем кӑрлач уйӑхӗнче те хӑйсен кӑмӑлне палӑртма пултараҫҫӗ. Енчен те эсир те Владимир Путина кандидат пулма пулӑшас тетӗр пулсассӑн пирӗн пата Шупашкар хулине Калинина урамӗнче вырнаҫнӑ 66-мӗш ҫуртра килме пултаратӑр. Ирхине вуннӑран каҫхине улттӑччен хӑвӑнпа пӗрле паспорт килмелле пулать. Анкетӑра хӑвӑрӑн хушаматна ҫырмалла пулать, ҫуралнӑ кунне, ӑҫта пурӑннине ҫырмалла пулать. Алина Сусметова, Анна Центовская, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи тапхӑр асамлӑхпа пуян, кӑмӑла ҫӗклекен, савӑнтаракан пулӑм та чылай. Сӑмахран, Шупашкарти Леонид Агаков ячӗллӗ вулавӑш та ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Унта кӗҫӗннисем те, аслисем те хӑйсен чун киленӗҫне тупма пултарӗҫ. Тӗп хуламӑрти Леонид Агаков ячӗллӗ вулавӑша 1941 ҫулта Тверь облаҫӗнчен куҫарса килнӗ. 2015 ҫултанпа вӑл паллӑ чӑваш писателӗ ячӗпе хисепленсе тӑма тытӑнать. Иртнӗ ӗмӗртенпе ӗҫлекен библиотекӑна «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнетнӗ. Асӑннӑ вулавӑш питӗ пуян, хулипе чи нумай кӗнеке упранакан вырӑн. Кунта 6 пин ытла вулакан ҫӳрет. Малашне вӗсем татах та нумайланӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫутӑ, ҫӗнӗ, хӑтлӑ вырӑн пурне те илӗртет. Кунта библиотека мар, пӗр-пӗр чаплӑ хваттер тейӗн халӗ. Меллӗ пукан-сӗтел, канмалли, кӗнеке вуламалли вырӑн, компьютер, ятарлӑ экрансем тата ытти те. Тӗрлӗ мероприяти ирттерес тесен те йӑлтах пур. Ҫавӑн пекех ку вырӑна килекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе те паллаштарма пултарӗҫ. Ӑна валли 40 вырӑнлӑ ятарлӑ пӳлӗм хатӗр. Культура наци проекчӗ пулӑшнипе вулавӑш центрисем тата нумай кӗнекепе пуянланӗҫ. Ҫитес ҫул ача пӑхнӑшӑн паракан пособи тӗлӗшпе улшӑнусем пулаҫҫӗ. Енчен те ашшӗ-амӑшӗ ача ҫулталӑк ҫурӑ тултаричченех ӗҫе тухма шухӑшласан, вӗсен тӗрев укҫи сыхланса юлать. Ҫӗнӗлӗх кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрет. Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Енчен те ашшӗ е амӑшӗ ачи ҫулталӑк ҫурӑ тултаричченех ӗҫе тухас тет пулсан, вӑл пӗрех ачана пӑхнӑшӑн паракан пособие илеет. Ҫавӑн пекех ӗҫ укҫи те куҫараҫҫӗ. Тулли мар ӗҫ кунӗ пултӑр е килте вӑй хурас тесе тӑрӑшмалла мар. Кӑмӑл пулсан тулли ӗҫ кунӗпе тӑрӑшма тата дистанци мелӗпе ӗҫлеме те пулать. Пособие вара пӗрех палӑртнӑ чухлех параҫҫӗ. Енчен те амӑшӗ ача пӑхнӑшӑн паракан отпуск вӑхӑтӗнче урӑх ҫын патӗнче тӑрӑшать пулсан, ҫак йӗркех пулать, ӗҫ укҫине тата пособие пӗрех илеет. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр. Ҫак сӑмахсем Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн ӗҫ-хӗлӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Пӗрлешӳ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе вӗсен ҫемйисене тӗрлӗ енлӗ пулӑшать. Саккун тата право тӗлӗшӗнчи кӑткӑс ыйтусене татса парас тӗллевпе Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче Хусан гарнизонӗн ҫар прокурорӗ Мунко Цыренов тата Чӑваш Республикин прокурорӗ Эдуард Гимбатов граждансене йышӑнчӗҫ. Фонд пӳлӗмӗнче прокуратурӑра, ҫар комиссариатӗнче тата социаллӑ пулӑшу кӳрес пайра тӑрӑшакансем пуҫтарӑннӑ. Вӗсен тӗллевӗ – харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе килекенсене туллин ӑнланса вӗсен докуменчӗсене тишкерсе тӗрӗслӗхе шырама пулӑшасси. Йышӑнӑва хӑй ирӗкӗпе ҫар ретне тӑнисем те, сусӑрланнисем те, салтаксен тӑванӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ыйтусене тишкерме ҫакнашкал мел туса пани пӗлтерӗшлӗ пулӑшу, палӑртать ятарлӑ ҫар операцийӗнче суран илнӗ Григорий Васильев. Кам унтан килнӗ поддержка кирлӗ вӗсене, мӗншӗн тесен ҫын унтан килсен вӑл все равно как-то хӑйне аван мар туять. Мӗншӗн тесен вӑл вӑрҫӑра пулнӑ, а кунта, кунта как вӑл йӗркеллӗ, вӗҫе спокойно тенӗ пек ҫынна хӑнӑхма вӑхӑт кирлӗ. Укҫа-тенкӗ тӗревне илме кирлӗ документсем ҫитменни, тӗрлӗ сӑлтава пула социаллӑ пулӑшӑва туллин тивӗҫейменни. Тӗл пулура кашни ҫын ыйтӑвнех тимлӗхе илчӗҫ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен фонд Чӑваш Енри прокуратура ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Тӗрлӗ ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ пулсассӑн яланах вӗсемпеле ҫыхӑнра, вӗсем пире вӗсен пирӗн пата килекен ҫынсене пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Эпир малалла ҫар прокурорӗпе тоже тӗл пуласшӑн. Кашни кварталта вӗсем кунта килсе тӑрӗ пирӗн пата. Унсӑр пуҫне ҫак квартал хушшинче вӗсем ыйтусене эпир ярса пултаратпӑр электронлӑ почтӑпала, телефонпа шӑнкӑравлама пултаратпӑр, ҫырусемпе те ярса пултаратпӑр. Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ пуҫлӑхпа. Шупашкарта тӗп хуламӑрӑн ертӳҫине суйларӗҫ. Ку тилхепене Денис Спирин тытса пырӗ. Ҫӗнӗ ертӳҫӗне суйлани муниципалитетсенче пӗр пуҫлӑх пулмаллипе ҫыхӑннӑ. Денис Спирин халӑхшӑн ют ҫын мар. Вӑл 2021 ҫулхи раштав уйӑхӗнчен Шупашкар хулин ертӳҫи пулнӑ. Шурӑ Шупашкаршӑн чылай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ. Юлашки икӗ ҫулта хулари тӑхӑр шкула юсаса ҫӗнетнӗ. Вӗсен хакӗ миллиард тенкӗпе танлашать. Демографи наци проекчӗпе усӑ курса 760 шӑпӑрлан вырнаҫмалӑх тӑватӑ ача садне хӑпартнӑ. Кашни ҫын хӑтлӑ кил. кил пирки ӗмӗтленет. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансем пушшех те. Денис Вадимович тӑрӑшнипе ҫакнашкаллисем 91-ӗн ҫӗнӗ ҫурт уявне паллӑ тунӑ. 2022-23-мӗш ҫулсенче нумай ачаллӑ 5 ҫемье 8 хваттере тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех 9 тӑлӑх ача тата сахал тупӑшлӑ 5 ҫын телейлӗрех пулнӑ. Хӗвеллӗ Чӑваш Ене ют ҫӗршывра пурӑнакансем те юратаҫҫӗ. Пирӗн республикӑна туристсем чылайӑн килни те ҫакна ҫирӗплетет. Туризм тата индустри тараватлӑхӗ наци проекчӗпе 2022-мӗш ҫулта Атӑлӑн Мускав ҫыран хӗррине илемлетнӗ. Хӗрлӗ лапампа кӳлемӗше те хӑтлӑлатнӑ. Хулари нумай хваттерлӗ 122 ҫуртра тӗплӗ юсав ирттернӗ тата 18-шӗнче 59 лифт улӑштарнӑ. Вӗсен тӑкакӗ 2 миллиард тенке яхӑн. Денис Спиринӑн тивӗҫӗ ытти ӗҫре те палӑрать. Шупашкар кунсерен чечекленсе пынӑ. Малалла та ҫаплах пулӗ. Ертӳҫӗ тӗллевлӗ ӗҫлеме палӑртать. Искусствӑллӑ ӑс-хакӑл е эко-ҫӗнӗ ҫул. Ҫак ятпа Шупашкарта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Ҫӗнӗ ҫул уявӗ иртрӗ. Ӑна кашни ҫулах йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал капӑр чӑрӑш тавра савӑнма пин ытла вӗренекен хутшӑнчӗ. Ку йышра Чӑваш Республики шефа илнӗ Запорожье облаҫӗнчи Бердянск районӗнчи ачасем те. Неужели все зависит от нас? Иногда нам кажется, что от нас ничего не зависит. А сейчас, девочки, все зависит именно от вас. Чӑнах та, пурнӑҫра чылай хамӑртан килет. Ҫӑкӑр ҫиес тесен нумай тар тӑкмалла. Ӗмӗтсене пурнӑҫлама вара пушшех те. Кӑҫал ку ҫулта эпӗ чӑннипех те нумай ӗҫлерӗм. Ӑмӑртусенче эпир вырӑнсем йышӑннӑ нумай, медийӑпа та эпӗ ҫыхӑннӑ, интервьюсем илнӗ. Паян мана ҫакӑнта пулма питӗ хаваслӑ. Эпӗ питӗ юрататӑп пирӗн Чӑваш Республикине, ҫавӑнпа та эпӗ ҫавӑн пек хитре тумтир паян тӑхӑнтӑм. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Ҫӗнӗ ҫул уявне пултаруллӑ ачасем, пиллӗк паллӑсемпе вӗренекенсем, олимпиадӑсенче ҫӗнтернисем хутшӑнчӗҫ. Эп купӑспа вылятӑп, баянпа вылятӑп, конкурссене ҫӳреп, хутшӑнап, грамотӑсем илетпӗр. Шӑхалӗнче нумай гармонистсем ман пеккисем пӗрле ҫӳретпӗр. Унпа чӗрене пырать ӗнтӗ вылясан. Интересно выляма. Капӑр чӑрӑш тавра савӑнма республикӑри кашни тӑрӑхран ҫитнӗ. Чылайӑшӗ вӗсенчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче пӗрремӗш хут. Пысӑк уява вунӑ ача илсе килнӗ эпир. Пурте вӗсем пултаруллӑ та хастар, вӗренӳре те, обществӑлла ӗҫре те, спортра та ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Ҫитӗнӗвӗсемпе эпир шкул учителӗсем савӑнса, хӗпӗртесе пыратпӑр. Молодцы! Алексей Зотиков, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.